Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 15 tarík Februari 2019, cúkkurbar. Aijjar hóboror headline. Rohingyar maiyafuaindóre rep goijjé dé híinor babote hás gorí UN or headquarteror mazé mocora goríbar entezam. Bormar military ókkolóre training diya bon goríbolla Amerikare human rights activist ókkolór dorhás. Zinzilare Bormar mepor mazé arekbar tulí diyé dé híanoré kéngkua goijjé Bangladecór hókumote. Aung San Suu Kyi ttú Freedom of the City hádiyare bút gorí harí lofélaiyé council member ókkolé. Mongdur uttore Neca Songor dá Arkan Armyr dormiyanot larái óiye dé héçe uggúa Neca Songor moot. Hóboror details. Arkanor mazé Bormar zalem military ókkolé 2017-or clearance operationor douranor mazé ziín niki Rohingyar maiyafuaindór uore rep goijjé híinoré sáik goríbolla buliyóre zibá niki the United Nations Committee on the Elimination of Discrimination Against Women, CEDAW r torfóttun Geneva mazé UN headquarterot February 18 taríkottú lóti Marcor 8 tarík foijjonto uggúa meeting óibo dé héçe hás goríyoré mocora goríbar entezam goijjé dé hían zana giyé. Aró hítara ekkada statement niyalaiyé dé ziín niki maiyafuaindór uore rep goijjé dé héndilla dec ókkol study goríbo dé héçe zendilla niki Angola, Antigua, Barbuda, Botswana, Cambodia, Ethiopia, Serbia, United Kingdom ar Borma. Ar ziín niki Bormar military ókkolé Bormar bútore Rohingya ókkolór uore rep goijjé dé híinor mamelaré 22 tarík February 2019-or din duijja 3 baze lóti házinna 4:15 baze fán foijjonto ziín niki Bormar torfóttun Bormar bútore óiye dé maiyafuaindór uore zulúm híinor babote report uggúa foóñsaiyé híinor babote mocora ókkol goríbo dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín niki 2017, 2016, 2012 mazé Arkanor mazé Bormar military ókkolé mozlum Rohingya maiyafuaindór uore izzot loi kélaiyé dé híinor reportoré 2017 mazé Bormar hókumotor torfóttun demand goijjé dé héçe nodittí nodittí May mac 2018-r din CEDAW re Bormar hókumotor torfóttun uggúa report niyalai diyé. Ar report híba mazé ziín niki Arkanor mazé military ókkolé Rohingya maiyafuaindór uore rep goijjé buli hoiyóre hoiyé dé héndilla report ekkada adda nái. Aró Bormar hókumote inkar goijjé dé Rohingya maiyafuaindór uore clearance operationor douranor mazé honókkada izzot loi kélaiyé dé nái buli hoiyóre sáf gorí inkar gorí héndilla report uggúa diyé dé hían zana giyé. Aró Bormar torfóttun hoiyé dé ziín niki Rohingya maiyafuaindór uore rep goijjé buli hoiyóre duniya thíyaiyé becá-becí sóbut fottor ókkol kemottún boyan ókkol loiyé híin honókkada sóbut sára hotá híin honókkada hone goijjé, hotúnot goijjé, hondilla gorí goijjé, héndilla honókkada detail di faijjé dé nái buli hoiyóre Bormar hókumote inkar goijjé dé hían zana giyé. Aró Bormar hókumotor torfóttun Arkanor babote sóuwa foijjonto maiyafuaindóre cúde rep goijjé dé asé buli hoiyóre report diyé dé híbattún zana giyé. Ar sózon maiyafuaindóre rep goijjé dé híin 2017-or age buli hoiyé, zibá niki clearance operation cúru goijjé híba baade lóti Arkanor mazé maiyafuaindór uore rep goijjé dé héndilla nái buli hoiyóre Bormar hókumotor torfóttun sáf gorí inkar gorí félaiyé dé héndilla zana giyé. Ar héndilla uggúa Bormar hókumotor torfóttun report niyalai diyé dé híbare ziín niki CEDAW r committee member ókkol asé hítara 3 gónta foijjonto mocora goríbar entezam goijjé dé hían zana giyé. Ar ziín niki Bangladecór kemottún Rohingyar maiyafuainde nizor uore goijjé dé zulúm ókkol híinor babote boyan ókkol diyé dé híinoré yó hás gorí study goríbar entezam asé buli hoiyé. Ar héndilla esthádi gorí baade zentará zulúm goijjé hítararé hámaka sáñza dibolla entezam goríyum buli hoiyóre sidor torfóttun ekkada esthétment niyalai diyé dé héttun zana giyé. Aró hítara hoiyé dé ehón Bormár hálot hondilla, Bormár mare maiyafuaindóre izzot gorá ziín asé híin hoddúr foijjónto gorér ar ziín néki Bormár bútore NGO ókkol ham gorér hítarattú yó sóbut fottór loiyum ar dhailok ókkol goríyum buli hoiyóre tarár elannama mare niyalaiyé dé héttun zana giyé. Kintu duniya thíyattún zibá néki UN Fact Finding Mission buli hoiyóre banaiyé dé híbar torfóttun zibá uggúa riport niyalaiyé híbar mare zibá néki uggúa membar Radhika Coomaraswamy buli hoiyóre asé dé híbaye hoódde ziín néki maiyafuaindór uore otticari goijjé híinor sóbut fottór ókkol becá-becí faa giyé, héndilla zulúm goijjé dé hítararé ICC mare lizaiyóre hámaka sáñza dibar añára entezam goríyum buli hoiyóre Radhika Coomaraswamy hoóde híbaye Rohingya Free Coalitionor torfóttun Amerikar mare uggúa konfarens goijjé dé héçe hoiyé dé héttunó zana giyé. Illa ziín néki Bormár militeri ókkol asé hítara Bormár pablik ókkolor uore becá-becí zulúm gorér ar Rohingya ókkolor uore jenosaid goijjé dé híanolla buliyóre Amerikar torfóttun ziín néki Bormár militeri ókkol asé hítararé trenin diya bon goríbolla buliyóre zibá néki Borma Campaign UK torfóttun dhairektor Mark Farmaner hoóde híbaye híbar Twitteror torfóttun dorhás goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla zibá néki e bosór 38 nomboror annual Cobra Gold buli hoiyóre zibá uggúa néki Thailandor mare óibo dé militeri trening ókkol 29 foijjónto dec ókkol héçe házir óiyóre trening ókkol dibou ar esasais ókkol goríbou dé hían zana giyé. Ar híbaré Februarir 12 tarikóttu lóti 22 tarík foijjónto ziyán néki Thailand asé híanor zaga bozaga óibo dé hían zana giyé. Ar héndilla óibo dé héçe ziín néki zimmadari goríyoré entezam gorér híin Thailandor militerir dá Amerikar militerir torfóttun úsong goríyoré gorédde hían zana giyé. Ar héndilla héçe becá-becí dec ókkol házir óiyoré ziín néki uñsol tokkar militeri zimmadar ókkol asé hítara hon torika loiyoré komen ókkol dibou, híinor torika ókkol cíkaibou ar esasais ókkol goríbou. Ar ziín néki uñsol tokkar militeri ókkol asé hítararé decítta ókkol loi hon torika loiyoré taalukat goríbou ar militerir uñsol tokkar ziín néki difens sistem ókkol asé híinor babote cíkaibou. Híinor mare hás gorí Australia, Bangladec, Canada, France, Britain, Mongolia, Nepal, New Zealand, Philippines, Fiji hoóde hítara hás goríyoré házir óibou. Ar Thailand, Amerika, Singapore, Japan, Indonesia, South Korea, Malaysia hoóde hítara yó házir óibou. Ar ziín néki Cinar difens ofisar ókkol asé hítara yó ziín néki sivil sosaiti ókkoloré trenin diya foré héçe házir óibou dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín néki uñsol tokkar militeri ókkoloré trenin dibou híinor mare Amerikattún 800 militeri zaibou, Thailandottún 900 foijjónto zaiyoré hítararé trenin dibou. Ar hás goríyoré Bormár uñsol tokkar militeri zimmadar ókkol asé hítararé yó házir óibolla dawot diyé dé hían zana giyé. Híanolla buliyóre Bormár uñsol tokkar militeri hítara jenosaid thaiya kende híanolla buliyóre taráre héndilla treningor mare házir nogoríbolla human rights activist ókkole dorhás goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla oinno dec ókkolor yó Bormár militeri loi taalukat síri felibólla human rights activist ókkole becá-becí dorhás gorédde héndilla dahá zar. Ar héndilla ziyán néki Bangladecór doriyar mazé Cáboddiyar oçáuttú ziyán néki Cécmathing yáni Zinzila buli hoóiyoré asé hían Bormár mepor maré tulí diyoré Bormár buli hoói girós-kuwala de híanoré Bangladecór hókumotór torfottún goto hailla kéngkua goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla Bormar hókumotor torfottún yar age yó Bormar ziyán niki mep asé híyanor mare zinzila hoóde híyanoré tulí diyé, tulí diyoré arekbar Bangladecór torfottún kéngkua goijjé bar goltir sáte uçí giyói buli hoi lamai félaiyé, yiántu arekbar Bangladecór ziyán niki Céc Mathing asé híyanoré Borma mepor mare tulí diyé dé híyanolla buliyoré zibá niki Bangladecór Foreign Minister ofisor torfottún Asiyalla director Dilwar Hussein hoóde híbaye zibá niki Bormar Bangladecór mare asé dé ambassador Aung Kyaw Moe hoóde hítare goto hailla dhakiyoré ekkada hagos diyé híyanor mare Bormar hókumotoré doromoro goríyoré kéngkua goijjé ar ziín niki Bormar hókumote endilla golti ókkol gorér híin golti nogorón sa ar héndilla goijjé dé híba honnúa hítare tuáiyoré hámokká sáñza diya foribó. Ar zibá niki Bormar hókumotor website asé híba mare ziín niki Céc Mathingoré Bormar hókumotor faine zaga buli hoóiyoré diyé dé híyanoré añára mozbut goríyoré kéngkua gorí híyanoré zoldittú zoldi niyalai féla zouk buli hoóiyoré Dilwar Hussein hoóde híbaye gorom goríyoré hoiyé dé híyan zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé endilla Bormar hókumotor torfottún ekkada golti goijjé dé híyanoré Bormar hókumotor torfottún zoldittú zoldi zuab sai buli hoóiyoré híbaye hoiyé. Ar Bormar hókumotoré yar age dorhás goijjé bar héndilla kéngkua goijjé bar bair gorí dil ya arekbar kiyólla ed goijjé dé Bormar hókumote ki saádde héng hoiyóre gorom goríyoré Bangladecór mare asé dé Bormar ambassadororé hoiyé dé híyan zana giyé. Arekbar ekkada ceñçí loiyóre Bormar hókumotor hañsé dibolla hoiyé dé híyano zana giyé. Aró hítara hoiyé dé ehón Bangladecór dá Bormar dormiyanor mare taalukat bála asé, Ruáingar mabalalla buliyóre Bangladecór hókumotoré Bormar hókumote etek goríbolla kucíc gorér kintu nofaríbo. Bangladec hoóde híyan sóiyoré asé, lagatar tákibo. Bormaye golti goittó sailé golti hoóde híyan ekbar no ekbar hámokká niyoli aiyé buli hoóiyoré Bangladecór Foreign Minister ofisor torfottún ekkada elannama niyalaiyé dé héttun zana giyé. Ar héndilla Bormar zalem military ókkole Arkanor mare Ruáingga ókkolor uore genocide-or zulum ókkol goijjé, ar héndilla oinno state ókkolor mare laráir zulum ókkol military torfottún goijjé dé híinoré zibá niki Bormar state councillor dá Foreign Minister Aung San Suu Kyi asé híbaye honókkada abas notulé dé híyanolla buliyoré zibá gua niki Ireland decór Galway town hoóde híyanottún Freedom of the City buli hoóiyoré uggúa hádiya dil dé híbaré council member ókkolé bút goríyoré Suu híbaré harí lofélaiyé dé híyan goto hailla ekkada elannama niyalaiyé dé héttun zana giyé. Ar héndilla Ireland dec hoóde híyanor ziyán niki Galway town asé híyanor mare ziín niki council member ókkol asé hítara bút goijjé dé héçe Ruáingga ókkoloré zulum goijjé dé híyanolla Aung San Suu Kyittún hádiya híba lofélaibólla bút diyé dé 13 zon, honómikká bút nodiyóre táikke dé dui zon, ar kéngkua goijjé dé dui zon híyanolla buliyoré ziín niki bút doiya bec híyanolla hádiya híbaré wafes lofélaibólla fáisala goijjé dé híyan zana giyé. Ar héndilla Galway City Council member uggúa zibár nam niki Stephanie McDermott hoóde híbaye hoiyé dé ziín niki yar age Aung San Suu Kyi hoóde híba híbaré zulum gorédde híyanolla buliyoré ziín niki military ókkole bekusúr ókkoloré zulum goittó dé hétukkunor mare híbaye abas tulító ar insánor hókolla bóliyoré fúañti tíai táito, híanolla híbar meénnotoré saáiyoré híba hókororé abas tulédde híanolla Galway City hoóde híanor torfóttun hádiya ibá diílam, kintu híbaye ehón pawaror máre aáiyoré ziín néki military ókkole zulúm gorédde híinoré dekíyoré andeká gorí féler. Ar yar age zulúmor hélaf abas tuillé dé héndilla manúic uggúa ehón zulúm gorédde hítarar sáañti dedde héndilla daházar, híanolla bóliyoré híba añárár hádiya láikka noó dé híanolla bóliyoré lofála giyé. Ar ziín néki Aung San Suu Kyi ttún hádiya ókkol loféler híinolla Aung San Suu Kyi ttún honókkoda forók nolagedde óito gilé goilleyó duniyar ekkáde añára endilla deháiyi dé ziín néki mozlum Rohingya ókkol jinosaid háiye dé Bangladecór mazé edde Bormár bútore asé hítarar fúañti ziín néki ailen decítta ókkol asé hítara nitti tákibar ar tarár fúañti ekabas loiyóre mati zaiyum ar taráre zulúm goijjé dé híinoré añára honótton noforáiyum dé híanor sóbut diyí buli hoiyé. Ar ziín néki duniyar komiuniti ókkolor dá ar UN Security Council, UN or sistem zedún asé hítarar ekkáde añára monot gorái diyé ar Rohingya ókkolóre zulúm goijjé dé híinor mazé añárár abasó Rohingya ókkolólla asé buli hoiyóre hían ekkáde sóbut isáfe añára goijjí dé buli hoiyóre Stephanie MC Darmut hóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar híinor babote ziín néki ailenor mazé Rohingya ókkol táke dé hítarar uggúa Apué Rohingya Action Island buli hoiyóre hítarar torfóttun zibá néki Galway City torfóttun Aung San Suu Kyi ttú hádiya lofélaiyé dé híanolla becá-becí cúkuriya zanaiyé. Ar héndilla Arkanor mazé Bormár militariye jinosaid gorédde híinor sóiyi insáf faibolla yián ekkáde sóiyi torika buli hoiyé. Ar zeén tará zulúm goijjé hítararé sáñza dibolla ailen decíyo fúañti Rohingyar hañe hañe milaiyóre zaiba buli acá gorír buli hoiyóre hítara dorhás goijjé dé híano zana giyé. Ar héndilla ehón ziín néki Arkanor hálot asé híin becá-becí betolla, ziín néki Rohingya ókkol asé hítarar aza bon gorí diyé dé híanolla buliyóre taráttun solti bolti becá-becí mockil óiye. Ar héndilla ziín néki Arkan Armi edde militari dormiyanor mazé larái soler híinor zoriya ziín néki decítta ókkol asé hítararé loittó soittó nodóre. Héndilla goto hailla yó ziyán néki Mongdur uttore ekkada Mogor Náthalla fara ziyánor nam néki Auntakiye hoóde híanor dháke murar háñsa loiyóre raitor 2 baze lóti binna 5-6 baze fán foijjonto Arkan Armi edde Neca Song ókkolor dormiyanor mazé larái ókkol óiye dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla larái ónor zoriya uggúa Neca Songor sínar mazé guli foriyóre híba hé duror mazé mori giyé gói dé hían zana giyé. Ar héndilla híinor babote foóila Bormár kessú hóbor ókkolóttun leikké dé hondilla hoilé ziín néki Neca Songor dá osinno átiyar dóijje dé parti ókkolór dormiyanor mazé 2 baze lóti 5-6 baze fán foijjonto larái soillé héçe Neca Song ókkol accíl dé héçe ekzon mara háiye buli hoiyóre hoóil. Ar zeén tará néki maijjé hítara hone maijjé hoói nofaré buli hoiyé, kintu zibá néki Arkanor Pitu Lueddo Kuzelle Ula Twencho hoóde híte midiya ókkolóre juab diyé dé hondilla hoilé ziín néki goto hailla raitta óiye híin Arkan Armir maincé maijjé buli hoiyóre Neca Song ókkolé hoóa-hoói gorédde híinor mazé aññí fúinni híanolla sáf goríyoré yó tará juab noder, kintu Arkan Armir manúic óibo buli hoói antas gorédde híano zana giyé. Kintu Bormár hókumotor torfottún Ruáingga ókkolóre bazáibolla bóliyoré osinno maincé maijjé buli hoóiyoré hoibólla kucíc goijjíl, kintu ziín néki necá song ókkol asé hítara hoódde Arkan Armiye añáráre maijjé buli hoóiyoré héndilla ikarar gorédde híanolla Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde híanottún basi giyói buli hoóiyoré kessú Ruáinggaye farattún DVR or maré hóbor zanaiyé. Ar héndilla Nátala fara híanor maré barbar héndilla ódde daházar. Ar ziín néki necá song ókkolór dá militeri ókkol asé hítara Mongdu Butidong ziín néki fara ókkol asé héçe nemiye cílengoror buli hoóiyoré fara fara góliyoré Ruáingga ókkolóre becá-becí zulúm ókkol gorédde héndilla daházar. Mor hóborgín saiyóde híanolla becá-becí cúkuriya. Mor hóboróre muúntu saitó mone hoódde óite gile mor YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like goró, Twitteroré follow goró. Mottú zodi honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá goró mor. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.